Saha shɛli kam yɛri ŋun samaara, yɛri n niŋ ka m bia maa ka yi ŋɔ maa. N je ni samaara yi yili ŋɔ ka m bia maa ti kuna ka di dim o suhu. M bɔri ni m bia maa kana ni alaafee ka samaara yi yili ŋɔ. N lala puli maa ti ku kpe yili ŋɔ. N ku tooi deei so bia bee n ku tooi deei so yili shɛli sheejɛbila ni n gabi n daŋa. Aisha, pahi n suhuri ni sheejɛbila maa tum. Amaa ni kuli ni kuli ti ti o ŋahinim lahibali, o ŋahinima ban kana a sani. Tom leeri ba soli, n-niŋdi ba maraaba. Adam bol o kpee yoli o, Ninsal ni ku deei shɛli ka nyin bɔra ni a ni ku deei shɛli ka a bɔra ni a kpee ŋun deei li, ka di wo wula? A ʒiɛri di saɣiya, yi o ŋahinima ban kana. To bɛ kamina, o ŋahinim kamina. Arifu, to a gɔri n-lan beni maa ni di ti loori zuɣu suŋ dama di niri chaŋ chandi ŋɔ kuna ni alaafee ka zuɣu suŋ bihi m-maa ti kuli n puhiri mi lala ka alaafee kam mi kpe a ni maa. A ni kuna ti nya a paɣa maa, wula ka a lihi ma? A nya o ka o mali pua? Di na niŋ ma maa maa ti nya ni be nimaani hali ti kuna di so ku bi nyibigili yɛli ma ni o mali pua. Din naɣila libigi mi. Doole ka di yɛn libigi. Di kala yɛlibu din chɛ ka m bi yɛli a maa. Di yi di mali yɛlibu, ŋun yi di bi yɛla, man ŋɔ n-di nyɛ ŋun yɛn yɛl a li tuuli. Dama man zuɣu suŋ m-bala ka nyɛ zuɣu suŋ. Di zuɣu ka m bi yɛl a maa. Ma hankali lan nyɛ a. Bee jɛrigu ŋɔ ni yɛli shɛli maa, a mi din chaŋ ti lu shɛli. Yɛri kala yɛlibu, di zuɣu ka m bi yɛl a ni maa. Samaara yaa, pɔhimi samaara bee zaŋ samaara ʒili vihigu lala puli maa din yi luɣ shɛli na. Nyini ŋɔ nambo zobo ka n zo, ka chɛ samaara niŋ yili ŋɔ hal ka a ti kuna nti paag o, dama n je ni n niŋ binshɛɣu a nyaaŋa ka a galim ma bee ka di bi niŋ a suhupiɛlli. Ka m bɔri ni a gba zaa kuna nti nya a nina ayi ka tuhi tɔbu maa sɔŋ ma. N ni nya shɛm m-bala. Ma, ma ni di nyɛ shɛm maa, a mi a ku tooi yɛli yɛltɔɣa ka n zaɣisi li, amaa di chɛ ka ti zaŋ bia maa chaŋ ashibiti ka dɔɣita nim ti zahim n-nyɛ nyɛ puli maa ti dini maa bee ka ti dini. Ashibiti dini ka bi saari bee zabɛli bee ashibiti titali ni. To hali Dɔkta Yunusa sani ti bɛ yɛn zaŋ samaara chaŋ a wumya bee? Ni di pun yɛla yɛltɔɣa shɛli tuuli maa yaa nambo zobo ka n zɔra ka bi dim o ka chɛ ka a kuna ti paagi o maa. To a nya a pa kuna ŋɔ maa a nya samaara? Man mini samaara mini puli maa ti ku lan kpe yili ŋɔ. N yaa yaaya ni so chaŋ ti zaŋ sheejabili na nti dɔɣi ti ma. A ni niŋ samaara amiliya, ti ni lo samaara amiliya, di daba la ka a kpuɣi napɔŋ chaŋ a gɔrim maa. Ti yila duu ata ni n-neei biɛɣu atalaata, a laab a laamishi ka a yiɣisi. Ka di a ni tooi po Naawuni bee samaara ni tooi po Naawuni ni a ni kpuɣi napɔŋ chaŋ, o bi zaŋ foon ka a mini o di fiila. N yi di fiila? N ni ʒiya ŋɔ bidɔɣiri kuro n-nyɛ ma, paɣa ku tooi yɛn zali puli ka m min o beni ka m bi mi li. M bi nyari lahinli samaara ni. O yidana n-nyɛ a, o bi yɛl a. Man kul ʒimi n-kul kpahindi samaara yaa biɛɣu kam ka di kul ŋmanila m bi baŋ o yɛla soli. Man ti ku yɛn nya lala yim. N ti ku yɛn nya lala yim. N ni daa boli Samara na ti buhi o, Samara, a bini ŋɔ maa a ni nya li shɛm maa, puli n-lee bala bee doro? Samara ni yaag o ni o bi tooi yɛli so, yɛn ni pua mi ka di nyɛ ŋun pua ka o kuhiri niŋdi ma, mi chɛ ka m bɔhi a lala, chɛ ka m bɔhi a lala, Arifu ni chaŋ di zaŋ o chira a lana ka a puli ya ŋuni ya ŋuni. Ka o bee n-chaŋ ashibiti shɛli ka bɛ ti zahim o mi m-pahila o yɛn zaŋla puli maa n-yi yili ŋɔ. Man mini Shiijabili bi kpɛra. O ku tooi chaŋ ti zaŋ so bini na yi n mila a ni chaŋ ka o zaŋ lala puli maa na kaman dihu hali nti paai saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa. To a ni pa kuna maa, baŋ maa yɛn niŋ shɛm yaa ka o yi yili ŋɔ. M bi bɔri vuri. N je ni n yaa yɛli ti ya ni n yɛli ya m bi bɔri vuri. Nyin zuɣu ka n yɛri maa. N ti tabili n gba zuɣu. N ku beni maa. N confuse mi kpalim be yili ŋɔ ni. I'm so confused. So pumpɔŋɔ wula ka nyin lihi kaman ka nyin nyari? Ka m bɔŋɔ yɛli ŋɔ, ka m bɔŋɔ ya, ka m bɔŋɔ yɛli ŋɔ. Fakiya, yɛlima yɛtɔɣa maa ti niŋ. Yɛliya pa din pa n noli ni n wum li tuuli maa, ka chɛ ma ni di yɛn yɛli li, a naan tooi daawti li. Amaa din niŋ ka a pun wum li maa, di tu ni n gba yɛli ni nyɛ shɛm. Niriba maa maŋmaŋ ku mi ni Samara ka paɣa m-bala. O ni be yili ŋɔ dɔni maa bee o mi ni nyari o nyari shɛm, amaa dabisili beni. Kai, a yi samaara m-beni, m bili viɛ o zaa ni bɔhim maa mi bɔhim. N na mi nya o so neen shɛli kaman dee ka je ni n yɛra, dama di biɛrila m ma ŋɔ. So ma ni ku nya li shɛm m-beni, a yi bi ku yɛra yɛtɔɣ shɛli maa ka ʒiri n-nya li. Di zuɣu di kpalinla nyini a ni yɛn niŋ shɛm. A ni gbibi a jaɣimɛli o ka a ni kari o, di bela a nyin sani. A ni yɛli yɛtɔɣa shɛŋa ni a kpahim o zahindi bɔhim maa, a lee ni mi a ni mi nyu o mi nimaani bee a ku a ku a ku a ʒi o? Ai, m biɛli ŋun yaa, hal ni nyuba mari bi ti ni yɛli yɛn nyu o. M ba ka bia nya, ka bia nya, so ni yɛli li maa, a gba zaŋla a hankali n-sɔŋ tiŋa. Oi, a bi wum Dagbamba ni yɛri maa, ni a nya wɔri piɛlli baani. Naamli n-tima ma Dagbani n-nyɛ a. O luhiya ban gari. Zɛri, ŋun zaŋ a mi niŋ sisi looli do ka be yi ŋɔ maa ŋɔ. Ŋun kuli lihi a mi John. O ʒini o tabisa n-di fiila. Eh? Ni nyɛ ŋuna ni a yɛla ku ka nini. Ka bɛ yɛli li, n na bɔrimi ni n nya dabisili n-ʒil o ni a yɛla ka nini. Ni yi ku chaŋ buta, buta zaa wumma ni buta, ni yi ku chaŋ buta ni a zaa m-bala. Ɛɛh, ni yi ku chaŋ buta ni a zaa m-bala. Ka pa baɣa fini paɣa yoli, wula ka a mini doo yɛn laɣim yim hali nti chani bɛ yi bi ti yɛli buta? Ka ŋun kpaŋ o maŋ ni buta ka yɛli ni di bi saɣiri nyini. Baŋmi ni o shɛb shɛbimi, o pun shɛbimi gili. So nyin dini maa ŋun bee n-lihiri li ka di nyɛ shɛli ti o. Di zuɣu yaa kpaŋ maa maa ka a mali shili n-va yili shɛli bihi na nti pali ti dundɔŋ ŋɔ ni. Amaa man ku be yili ŋɔ ka laa bi niŋda. Man ŋɔ man ku be yili ŋɔ ka laa bi niŋda. Nyin ni ni deegi a sheegi bihi man ku tooi deeri li. Man ʒim di gbirisi gari kom maa maŋmaŋ mi li. Sama. Samaara o tuwa pam. So nyini ni chaŋ ka bɛ lihira maa yaa, nyin mi laa viɛlim zuɣu, ban lihirami ni a ka yaa. Vuta maa ŋun guhirimi ni a ka yaa dama o chani deeri 10, 10, 15 kɔbiliga. Man bee n-yɛli Samaara yɛtɔɣa, o zo so beni, o zo so beni ni bol o bahana ka o tɔɣisa. O na mini rɛkɔɔdi Samaara ka ŋmaag o zaɣim. Samaara ni ku ŋmaag o zaɣim ka doo gɔnd o di be o zo maa foon ni. Fakɛri saha. Chaɣimiri kurili. Kai! Sirigu! Wula ka man paɣa ka do yino ku tooi saɣim. Bɔ zuɣu? O zuɣu ka din na chɛ ka ʒiya maa hoo. Paɣa bɔ zuɣu ka do yino kuli ku tooi ku saɣi nyini domi a shɛbili gili n yuui zuɣu. Eh! Samara! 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 Naa Trying to kill me. N nyɛvili ŋɔ di ka a nuu ni. Yi nyɛvili ka a nuu ni. Miri, miri ka n ti ʒi polo ka a tooi kuma na ti tima. Mani ka n gbiri a zuɣu gbubi marafa because n mi ni a tooi a nyɛ threat to my life. Ni gba n je n gbiri marafa. Din zaa be ya o. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Samara. Wula. Shima ʒini. Shima ʒini. Nsi ʒini kuɣu zuɣu. Wula. Yɛma ti chaɣi nya ka n suhu saɣim shɛli. Wula. Wula ka. Maafisa. Naawuni zuɣu a ti ma yɛlli. N daa kuli nyɛla ʒishee ka a nini ti ma maa. Ashee fitiina buɣim ni ka a zaŋ ma niŋ maa. Samara wula. N ni zaŋ nina maa Naawuni zuɣu. Wula taali. N nyam ni niŋ amiliya maa hali ka kpa puli maa. Ka m ma ti zaya ni ka o bia maa puli m-bala. Ni ka o puli m-bala n ku turi ma daɣu turi. Ni bɛ ni n daa zaŋdila circle, n daa zaŋdila buham, n daa zaŋdila yɛkuli n ku turi ma daɣu turi maa yaɣiya. Ma ŋɔ di di bi zabiri ma hoo. Amaa o kuli ni puli ŋɔ maa ka o bia maa daa maa. A ku mi ma maa dini zuɣu. Arif ma yɛla yɛtɔɣa maa. O mini aunty zaaha daa ka bɛ zaya. A ku mi ma hali ni zuŋɔ maa ni ku chana n-ku moovira a na mi ku nya ma m-bɔŋɔ. A na mi ku nya ma m-bɔŋɔ. Ma nyini n-ku ti ma ni a yɛli. Pa ti yɛri lala. Man gba bɔrila zaɣ viɛlli ka niŋ lala maa. Bɛ ma yɛli ni di naan kana la n daa naan zaŋ a nuu zaŋ niŋ bee n daa naan zaŋ niŋ la yɛtɔɣa pahi suhu a wumya. Naanzu shikuru shili kamani ni kum mali chani shikuru ka a ti kpɛna kpɛri shɛli a kpɛna. Shikuru? Naanzu time ŋmaala tikiti naanzu time maa mi lan yaɣi la gba. O ni bɔrimi ni a ku nya time ka a ti dim ma maa fiila tim. Saha maa naanzu yi ni chaŋ ti yi yooi shikuru maa gba di one week m-bala maa ka na bi tooi chaŋ. Yi bi chaŋ ni nya problem o di zuɣu pahi suŋ kaman chɛ ka kani a wumya di nyɛ binshɛɣu kam zaa a ni kooli hali a wumya ni kooli ku zo n suɣulo kam ka bi yɛra dundɔŋ maa ni ku pahi su miri ka a yɛli yɛltɔɣa gari so a wumya ku pahi suɣulo daɣari turi kam zaa ha bin tura maa zaa pahi suɣulo kam kuna a wumya ba ni kooli a ka o lee yɛri ba kama oi a lahi mila so ŋun kpahi ŋɔ a race maa zuɣu Bɛ bi niŋ ka di nyaɣisi zaa kura. No call, no call. Don't worry, I will. Oi. bi mi ni yɛn yɛl o shɛm. Ka daa ŋɔya nyɛ ŋuna biɛɣu yi ku neei diri maa ka a mi. A mi o niŋla eei bihi shinkaafa kpaŋ ʒiya ŋubiri a yiŋa na mi nyɛ di kpee. Sheegi a yiŋa na mi nyɛ di kpee. Daa n duu waŋga. Naawuni ni kulisi n biɛli na. M biɛli n na bi kuna ka ti chɛ a niŋ dundɔŋ ŋɔ ni ka a a mali maɣima. Yiɣisima! Yiɣisi ka sheegi. Yiɣisima! Daa n duu waŋga. Kuna! A bi nya ka o ni be shɛm. A bi nya. Yaha shɛm. Nyini garima garima gari yiɣisima. Zaŋ a yɛla chɛm. Zaŋ a yɛla chɛm. Kuna! Chɛm. Wula ka a be doo yɛltɔɣa a ku ŋmaai Nyini lɛbina nti koli duu maa yaa o baani. Tabili ka o gooti. Amaa a ni chɛ ka niriba zanzaya ka a taɣim o zaŋ ni ti ku yɛn kpe taba ka bɛ yɛn pahi suɣili di gbinni. N ti a bi mi ma boo? To bɔhi ma n niŋ vuŋ ŋɔ ni. Naawuni yuwa ka di nyɛla zuŋɔ nyɛla alizuma. Naawuni o yuwa ka di nyɛla zuŋɔ ni kaman yin chani ka a taɣi ma zali maa. Kaman din niŋ ka di nyɛla n dabisili zuɣu. Kaman a naan ku understand. Zuŋɔ nyɛ alizuma bee zuŋɔ pa alizuma? A nya Amina tuzoro maa yi niŋ shili yɛltɔɣa shɛli maa, bɔzuɣu kaman tuzo paɣa yɛn be yiŋa nti mali puli, ka yi wuhi ni puli maa ka yi puli m-bala. Bɔzuɣu yili din ka o be ka niŋ lala puli maa? Oi, ka daa nyɛ bɛ mini a tuzobili maa bee a sista maa Jaɣamili ni to chɛ ka m baŋ sa ka a baŋ a nya ma ka m biɛli yaa ka m biɛli puli m-bala. O ni kuna ti yiŋ maa daba ala ka o niŋ ka mali ti. Man mi ku tooi ʒiya ni ti daŋ maa ni ka o kana nti dɔɣi sheeje bihi ban baheri bihi ban ka alibarika ka yɛn ka alibarika shɛm maa n-zaŋ gari ti family ni. Hey! A wumya? Jaami lo m-bala. Ka bɔ yɛn nyo? Ka daa bi mi ni zina yiri sabiri pari yaaŋa zuɣu, a yaaŋa ŋɔ polo ni a kula N beni. N na kala dɔi maa mi mi ŋun bɔri ma. A maŋmaŋ mi o Ka yɛltɔɣa. n tuma ti zo paɣa man shira ka a N chaŋ. yɛra mi, yaa maŋmaŋ mi m-bɔi maa yɛltɔɣa. N yɛra mi lala. Man sani, chɛ ma. Nyama, zaŋ shaafi maa. Zaŋ shaafi maa. Hey. Zaŋ shaafi. Zaŋ ma bahi. Zaŋ shaafi maa na. Mana. Zaŋ shaafi maa. Zaŋ shaafi maa. Sheeji. A mi la di nyɔri n nyɛma ka a yɛn nyɛma taɣi ma zali bɔhi maa tabi ka bi yɛli. Ma na ʒin n va paɣa hoo. Man ni yiɣisina ma mini paɣa na ʒin va paɣa yino ko ka m na mi va ka n sarigi ka o luhi ma. Amaa dabba ŋuna man yɛn luhi mi o ayi. Sheeji. Bɛ daa laɣimmi gbubi ma o daa naan tooi buɣisi. Nyɛ ma fara lan kpim. Daa n duri a yiɣisina a yi damsi a yi kɔhi yili maa zaa yi tooi nyɛ moto. Ka n pun ka chaŋ ti yoori duu maa, Samara n-su yili ŋɔ bee man n-su yili ŋɔ? A yi kpe yili ni nti bɔri so ka kpe ka so ʒiya, a ni puhi ma a ni yɛli m ma dim suɣilo m bɔrila yaakazi ka n yɛl o be duu. N yi kamina nti damdi m puhi ka yi vu a naba daa ka a bi saɣimi ka bi niŋ a maa, n chana nti yoori duu. A ni yoori duu maa kpɛri maa, nyini m-me yili ŋɔ ti ma. Ee, n zo yɛn zani li. A zo n-nyɛ samaara. A mini o m-bala yuŋ ni wuntaŋ ni. Pumpɔŋɔ ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, samaara malila pua. Samaara ni mali puu maa, ŋun zaŋ o ti puu, ŋun zaŋ o ti puu. Ti bi mi puli maa ni yɛn shɛli. Ni yi ni ni ku doli taba maa, yi ni dini ku nyam ka a mi lee zani bee suuna ka yi she yaayinim n-yɛn doli taba, yi bi yɛri taba yɛlimaŋli. Yi ni yɛri taba yɛlimaŋli, o ni niŋ o vi pu shɛli ŋɔ maa, o naan ku niŋ li. M ma yaa, a yɛli ni samaara malila pua ni ŋun lee zaŋ o ti pua ka doo yili ka samaara be. Samaara niŋla amiliya ka ti o yidaan yili ka paɣa yi be doo yili ka ti mali pua ŋun lee su li o yidana. A ba n-su li. Ai. A ba n-su li. A ni kpɛrina yili ŋɔ maa n kanna a bi nyari m bia. To man bia man na ku taɣi puli n-dɔɣi sama eei to m paala samaara. Samaara yi dani maa din ku bala. O nuu yi yi a bi nya o tuzɔpaɣa maa. A dandi dini n-lee di o. A nyɛla daadam so bee bi so ŋun nya wumsibu a yim dundɔŋ ni. A yim dundɔŋ. Amaa a zala zuɣusaa ka zaŋ a gbali n-zali m-bu ka niŋ din ŋɔ. A yi niŋ din ŋɔ maa, gbuna ka a lee wuhiri ma bee moosim ka a wuhiri ma bee viɛlim? N ni kali binyɛr shɛŋa ti a maa zaaha, di nyɛ dini a kari puuni ni a kari puuni, ka m bɔri ni m baŋsi a zuŋɔ dabisili shɛli ti ni ʒiya ŋɔ. Yaa a yi baŋ ni shee je n-nya a, Amaa daa bi di a ba zualinsi, to nyin lan kpuɣi ma a napɔŋ n-kpɛna yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. Ban lee a ti bɔhi samaara bia? Ban lee a ti chaŋ ti zani dundoli ŋɔ ni ka yoogi ni a kpe duu ŋɔ ni? Naawuni zuɣu m min a yi kpe tab ni, a ni tooi luhi ma shee je n-nya. Nyin pun va ma mi ŋɔ. Di ba na yaa pun va ma mi maa, a ni kana ka n yɛri a bilimi n-za zuɣusaa. A ni bili n-za zuɣusaa maa, yi a bilimi a bilimi n-za zuɣusaa. A bilimi n-za zuɣusaa. A bilimi n-za zuɣusaa. Abba, Abba, kula ka bipuɣimbila niŋ amiliya n-kuli doo yili ka ya mi ku tooi suhu doo, Abba. Bɛ pun yɛli yi zaŋ o yidan manim maa yɛtɔɣa. Nyama, a yi ti la, a yi ti la. Yɛtɔɣa m ma, Abba, ŋuni, Abba, ko ka niŋ. Waari niŋ. Wai, wai, niŋ a paai mana yiŋa ni a ti tuma. Ai wula. Wai, wai, niŋ paai mana yiŋa ni a ti tuma. A ti lan kpɛna yili ŋɔ a ni baŋ ninvuɣ so ŋun yu. Di pun niŋ o ni ku niŋ a yi ku nahi ŋɔ maa halli ka o ti mali pua. O mali pua maa zoma Naawuni chɛliya ka o dɔɣi bia maa ni o suhu yiŋga. Wula? Maa gba zaa malila dipuɣimbila ka o gba yɛn niŋ amiliya n-kuli di o yili. Di saha liri ma maabo. Wula ka di ka a ti bɔri sama n-fumi kpɛri Ihi, n bɔhi ya di saha liri ma maabo. Man ku tooi lira. Man kala Samaara sanna. Yuŋ ka kpe Samaara be duu. Shee je yoli ŋɔ. Ka daa fulo. Shee je yoli ŋun be ka taai yɛm din falim fulo. A ba naa ma ka a nini bi ta. A yi ti lahi nya a yuŋ ni bi ŋmeli ka a bɔhi n shini ka bɔhi ma. A mini Samaara maa zaa ha yi yɛn yila yili ŋɔ shee je nima. O ni yi yili ŋɔ a ku lahi kana. Shee je nima. I poli na ni zinguya ŋɔ ku di ku di ku kuugi. I zinguya ku kuui. Naawuni zuɣu. Ka bɔ yɛtɔɣa m-bala? Wula ti bela yi duu? N zali. A ni di ti shiri nyaŋ daa zo n-chani maa, wula yɛtɔɣa n-bala? Mari tam vi m-bala maa. Wula ka a ku yɛn kai bɛ fin yɛli Jaɣimilo yɛla? Jaɣimilo ŋun ku mimi ka o chaŋ nti niŋ o bini naagi ka yiɣisi m-mali mali o ninni n-yi, amaa n-kpuɣi o na ti niŋ a yi ŋuni o ku tooi mali a duu. A ni yɛn bo paɣa ŋuni, a bɔrila paɣ so ŋun yɛn niŋ neat ka saamba kpɛri ni a yɛn n-yira ka tulaale shɛli be bɛ niŋgbuna ni, amaa ka a kpɛri a ni o di ni ku nyɛla ti mini a zo n-kpɛri maa, di ni yɛtɔɣa ni bala. O yɛtɔɣa m-bala. Zuŋɔ ninsal ni yɛn yɛri di ŋmanila kaman di yi binshɛɣu. Samara! Samara! Samara, a ni tum ma biɛrim shɛli ni a ni dihi n tuzo paɣa na m-ma vi shɛli maa di bi saɣi. A na bɔra vi pala ni a mali paɣa. O yi doya ti ʒi o Nyam ʒiri a yi yɛli ni ŋmɛ ti paɣa m bi mi di yɛ ti mini bia m-be duu ŋɔ ni m be ti mini so m-be duu ŋɔ ni. A ku yaagi a noli yɛtɔɣa, bo shije tali m-bala ka o yɛra yɛtɔɣa ka a gɔri niŋdi ka i. So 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 n-kpɛna ti paali sɔŋ o bee bula nya a bi mi di yɛla. To shini ka o gba ni maani o ŋmarila la ʒiri. A nyɛ bia ŋɔ maa yaa? N zo n-kanna biɛri n na mali ma, n kanna, n kanna n zo. Bia ŋɔ shije m-bala, di na ʒe na kuli n-toli duu ŋɔ ni. Nani ka bia ŋɔ zaa nyɛla bia kuma. Ka bia kuma kuli dondomi ka m bɔhi bia ŋɔ a ŋɔ yɛli ma shɛm ni o mali bia ŋɔ ni o fiila bia kuma nyɔm. Ni o fiila bia kuma nyɔm. N na kuli bela yɛtɔɣa maa ka n zo kɔli o ni o kanna m ma maŋ daa va bia maa yi sambani. A ni nya ma duu ŋɔ ŋmani boola ni a ni fiili bia kuma nyɔm pam a bi chaŋ baanjira ti di doya wumdi li. A nam ni shɛli ni nya tab paɣa shee din nyɛ m bɔri ni a lan yɛli yɛtɔɣa ka boli wuli ŋuni n-ʒina ka a ʒiya maa o di ni nyɛ ma ŋ-ŋɔ ni nya tab paɣa ka a tiri ma pam shee miri ka a lan yɛli yɛtɔɣa ka boli wuli. A yɛ zuŋɔ a bi lahi yɛn be yili ŋɔ. Yaa a bi lahi yɛn be yili ŋɔ a kɔ kuma di palim ma. Duku zabiri ŋɔ maa m-bala. Duku zabiri ŋɔ maa m-bala. Ka chɛ ka tɔbu ŋɔ. Bɔla bi mi di yɛla. Nyama a yɔri vuri, a yɔri vuri, a yɔri vuri. Wula! Nyini a ba a ba niŋ ka wa. Shiji. Tuwa. Maka isa na ŋmari ʒiri. Ni mi biri ŋɔ yɛla. Naawuni a ni chɛ ka ʒim doro gbaagu, Naawuni ni bɔha a dariti o suhu pam. Ka man pɔn zoli maa o dari ku bɛ ka man pɔn zoli maa Yiɣisima. Isima Yiɣisi zani. Yiɣisima, yiɣisima. Yaa yiɣisima, yiɣisima, yiɣisi zani. Bɛ ni yɛli ma, n waɣi ni bɔ sɔɣu koli duu ŋɔ zaa. Shɛjɛ ŋɔ. Turuwa shɛjɛ bila bi bila shɛjɛ yi mali ŋɔ duu yi yi mali du viɛlli ŋɔ ni a mi pɛlɛ shɛli ni zaŋ pɛnti duu ŋɔ ka a daɣali maa bin viɛlli ŋɔ shɛjɛ a mi ni a zaŋ pɛnti n bala eh a mi ni a zaŋ pɛnti n bala. A mini o sunsuuni puli maa shee maa ka di tu ni n kana ti yɛla biɛhigu shee hali di di tuya gba ni n ku ʒini nyaŋa ka kpuɣi foon n kɔɣila ka a kana yɛn ka n ti yɛla li biɛhigu shee a yi boli niriba ti zuɣu paɣa a dii bi timsi o sani. Di gabiri fiila maa pahi n suɣiri ku yɛlimi ka chaŋ ya a ba ni tooi ʒini ka boli ma maa amaa n nyɛ ŋuna a gba yaa ma din chɛ a yaa bi yɛli a na bi yɛli naagi din chɛ a yiŋ maa yi gabiri yɛli hali ka a tizo paɣa ti niŋ shee yɛn ti ka puli maa ma din ka a yɛli maa a yi dan nyɛ ma nyin ku tooi boli ma a tizo paɣa ka n kpuɣi maa hankali ka n wuhi a maa lala hankali ni ka yi yiŋ maa a bi ni niŋ amiliya ka go bakɔi dibaata n ku kuna yi ŋɔ bi paai bakɔi kaman m mini o laɣim ka n chaŋ ka ti kuna ka o ku puli maa A gba yaa ɛhɛn yaa yɛn yɛli shɛli a suhu maa man pun milimi a nya a ni kpɛra a nya ka n taai kuɣa a nyin bee a nya ka n chaŋ a ti kpɛ duu a gba yaa n daa niŋla bia maa amiliya o yi yɛn kuli so na yili ŋɔ eh ti daa liila n zo so daa amiliya dali guli tabi dali yuŋ ka ti chaŋ nimaani ka bi kulisi bia maa na a gba yaa ɛhɛn ka bia maa kuna yili ŋɔ o ni kuna yili ŋɔ maa ka puli maa yi polo maa n zaŋ ni niŋ amiliya maa di chira ata ni labi n bala kpahim maa to paɣa puli maa di bi gari lala. Bro ka a daa laɣiri o yira yira ma yira yira a daa laɣiri o mi an daa mi ku be dundɔŋ ka a ka a ti boli ka yi. To a kpahim o maŋ pam a ni mali hankali shɛm ŋɔ maa ka lee nyɛ jɛrigu maa man mini o m-baŋ ti ni niŋdi tab shɛm man mini o m-baŋ ti ni laɣindi tab shɛm so ni ti laɣim ka yɛ ka n puli n-nyɛli nyin ku tooi niŋ teechuubila maaji teenga na kana ti yɛ ba o bro deei puli maa n ŋɔ kana a nyɛ jɛrili maa gba din mali hankali shɛm bɛ o ni man mini o n-daa yira. Bro ni di kana yɛtɔɣa ŋɔ a zuɣu shɛm maa hankali ka nina ka n di ku kaya na to amaa a ni kpuɣi yɛtɔɣa maa chani shɛm maa yi zaɣ kuri shɛli beni yi ka hankali. Amaliya. Naawuni zuɣu a nyɛ maaji chɛsi tinga di mi ku so zaɣ kurili ka a ka yɛm. Taali. M poni Naawuni jɛra zaɣ titali ka a nya a ni yɛli ti yɛli ni ti daŋ zaa ni ka ti niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ a gba daŋ zaa eh to shiijenim nyɛ a gba daŋ zaa a m poni Naawuni di nyɛ shintɔni bee ku chani n-niŋdi binyɛr shɛŋa ti ni bi zɔri li yi ŋɔ zaa yi ni beni ni di naan ku tooi tunya ka yi Naawuni ni yom ma buri a nya a ni ku be shɛm maa a naba ka a ti zo paɣa maa kpibiri maa a ninvuɣ yoli ka a ti zo paɣa maa kpibiri ka be yili ŋɔ ka je duu kunni ka kpaɣili sunsuuni ŋɔ zaa a nya ka o kpee beni. O kpee kani o mi toori pa sakasaka goota maa ka sokam zaa kpahiri yaɣira. A ni yɛl o la, N tuzo paɣa n-chɛ ka a ti yɛli ti daŋ zaa ha ti yɛli taba a ni yɛli yɛtɔɣa Ai, shɛli ŋɔ. yɛn ŋɔ, yɛn tuzo paɣa maa mi toori di pa sakasaka goota ka sokam kpahiri yaɣira. Ɛhɛɛ, m mi daŋ so na ʒini kpahi yaɣi n tuzo paɣa maa tooni, amaa tuzo paɣa maa tooi man kpahi yaɣili. Naawuni ni bɔhi. Wuu! Bilaa bia bilaa, sheegi. An kusunga murafichi. Oi, maza. A dana zaŋ gumbili mini jinjam ni chɛri gballi yɔɣɔ bihi maa n-nyɛli yɔɣɔ. Shɛm. A to paɣa ti ba na bɔla sani ti labisi o na yiŋ maa ni. M piri o ma, Naawuni ŋun piri o ma, hali ti bi labisi o yili maa, m pun na ni zaŋ baafu karigu yihi bia maa sheegi. A to zaŋ a daɣu puli a ti ti M pun na fakiya yi bi so yi daŋ zaa Naawuni bɔhim ma. Lemi fakiya zaa. A chɔ, m bia bi nya o yɔɣɔ. Ɔhi, ɔhi, chɔ. Nya kaman bee yaa kaman yi ŋɔ paɣasari poma poma shɛba ban go n-chani gindi jaaja lamlam kaman bɛ mi ni yɛn yɛli shɛm. A nya mani, a yi mani nira a yi ti na nyɛ 16 years, a yi niŋ bi yɛri shɛm ŋɔ maa man bi deei. Nyama, a yi binshɛɣu din daa niŋ maa, a ni lala shɛm maa, a ti na di kaman din yɛn niŋ ŋɔ maa din gari binshɛɣu ni daa niŋ. Maa mi a jaɣa ni lɔndi lari pam. A mi lala? Man mi ni a mini Samara maa, a mini o zaaha n-zaandi bɔhim. Yaa mi la kaman di ni yɛri ka pilindi li maa, kaman je mi ni yɛli maa nu ka o doo yili yɛtɔɣa ni bɛt a nyaŋ shee je bilifu ka bi nya wumsibu maa. Dini n-nyɛ kaman di ni yi ku yɛri ka taɣiri li ka man ti ti ma ni n liri ma na nti chɛ ka a baŋ binshɛɣu din nyɛ a zaŋ li ka pii a nyaŋ shee je pam a yɛn ni ti lan nya a ti yiŋ maa ni. Ka maa zuɣu m-bala, to di lan kana ti yiŋ maa. Ŋuni bɔra ni yi diri lala tiŋgbɔŋ fiila, yi jaɣa bee fiila maa, ŋun kam na yuli ka yi diri li, amaa ti yiŋ maa ni ŋɔ, Naawuni zuɣu ni ti lan nya ka so n-yɛn ti ka yɛtɔɣili maa di kɔŋ ma mi maabu. Nyam zuɣu ka yi chaɣ n-ti. Ee, zama, zama, zama. Di pala a yɛrimi yaɣi. Dee a mila yɛligu gari so ka chaŋ chiŋ chiŋ li a ni a kana ti yɛli ma ka yi. M bɔrimi ni n yɛli a. Lem ti viɛnyɛliŋga, tinim yaɣi kaliba lahi zanibu. Bɔhim bee yaa, tinim yaɣi nimaani zanibu. Lem ti viɛnyɛliŋga, ŋun samaara n-lab o maŋa n-ti a biɛli maa. Nyama ʒiɛm mi shɛm ka o lab Ŋuna n-lab o maŋa n-ti a biɛli maa, ka a mini a ma. A yɛli sa kana yaɣa ka a ti a ti binshɛɣu maa. Naawuni zuɣu a yi tilinda, a yi tilinda, a ni gu ka chɛ a nimda yili. Ŋun bɔɣu? Di pa man kani maa na yaa ka di nyɛla kaman dee yaa. O nu dabili hoo ni. Ee nu dabili. Ma di kani ma man kam na ni binshɛɣu kam. Ma bɛ yɛn yi daa A yɛn yi daa ti zo paɣa shɛba. N Duuma la Naawuni, kaman doo yili di filindi nir pam, ka labisiri nir nyaaŋa. Ka nya bɔ zuɣu? Samari ma o kpee nyama bee a kpee nyama bee samari ma o danji din lee dima ka a yi ni doo yili filim ŋɔ ni? A nya lala samari maa? Naawuni zuɣu doo yili n-chɛ ka o shini ma. Lala? Man daa yuli. Di ku tu ni o ko gba, di bɛn tu ni o taai ma maa jilima. Ka bɔ lee chɛ ka nyɛ Amaa maa di bi tu ni o tooi, amaa maa o bi tooi maŋ, o bi tiri o maŋ jilima. Kai! Kai! Amaa nyini n-lɛri a doo yili ʒinibu. Nyini n-lɛri a doo yili ʒinibu, ka chɛ a niŋgbani maa di diri pam. A ku nya a biɛli paɣa a raha, ka a mini a ma maa ka yi zaŋ yi naŋgbani n-nahi taba, ka a ma maa bi tɛhira ni a ʒini doo yili, ka a ku niŋ a yiŋa ka di bi saɣi a, ka a ku yi a yiŋa n-chaŋ chaŋ chaŋ. Dama n sa kani, n daa kana yi yiŋa, ka a mini a ma. Maa yin kaman paagina maa yaa bɔɣa m-bɔŋɔ. A nya vali, dabiɛm na ni yɛn va vali ka yɛya ni ti chaŋ fɔɔri luɣili kam vali ni tooi va ŋɔ. Luɣili kam ti ni kpɛrimi. A yɛn ma ni kpɛri ŋɔ ka a ku zaŋ ti o ma soli ti yɛn kpɛla ka so man yɛra yaa bɔɣa m-bɔŋɔ. Haba ma jilima, kaman a yi mali jilima, binyɛr shɛŋa beni di yaɣirimi. Ka di nyɛla bɔzuɣu? Dabiɛm. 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 Ya dabiɛm, suma, suma a so. Suma. Bɔɣisi zaa. Chaŋ. Kaman maa ka n ku ʒi n yiŋa ka so kana ni o ti yɛli ma, pa paɣa ka n dini yɛn doli. Lala ka n yɛn La ilaha illa nyama zamari paɣa baaji. A nya samara maa a niŋdi o ka o shina maa. Kaman a kana ti niŋ binyɛri shɛŋa ka n shina maa. Samara maa zuɣu ka n shina o ka n shina maa. Ni a biɛli so ŋun zaŋ samara maa n-kuli o yiŋ maa, maa bi zuɣu ka samara bi gariga. Maa mi samara maa ka di pala a ni niŋdi binyɛri shɛŋa o bi deeri. A chaŋ a ŋmari ʒiri pam. Samara maa bi deeri li. Hali Ʒiri ka a nya. o bi deeri Ʒiri li. ka a ŋmara. Dabiɛm lana n-gɔri yɛri a. So zuɣu ka n ŋɔ niŋ. Di nya mani ya. Mani zuɣu kaman fun ya yaa bɔɣa m-bɔŋɔ. Naawuni ni yihi doo daa. Ami. A fun malila m-bɔi. O bia ŋɔ a tiŋ kpɛrigu kpɛma. O yuli m-booni Panta a jɛli ba. Ŋuni? Panta. O n Duuma Naawuni ʒili a. A bi nyari o. Ŋɔ ŋuni o yuli m-booni n ka biɛm. Ŋɔ yuya maa din yaɣiya. Eh? Kɛni ni gba chani doli boori bihi shɛba ŋɔ ka ban chani doli man saɣisi yaɣili. Di ŋɔ a di shiri ni niŋ lala. Ah, chɛ oi shieje. O ka biɛm din niŋ lala. Eh, o ka biɛm. A ti na wuli a dabaɣa ka naan yi di mi nya. A ŋmari ʒiri pam. A yi buɣisi lala, n ni bi teei buɣim da teei ŋun fiba ku zaa yaɣa nyɛ shiri ka bɔhim a ni daa niŋ binshɛɣu maa. Fum, fum. Hello babe. Ata. N kanna m mini shieje bili jaɣu nyɛla bihi maa yi mini na ka o taɣi ma zaŋ gɔŋ. O Samara pii buɣim niŋ o nɛma ni ka yɛn ni doo yili. Eh, siti a yɛrimi. O ni chɛli o. Okay. O Samara pii buɣim niŋ o nɛma ni. Puli maa daa benimi hali ka a ti gbaai gɔrim maa. O di nam mi na daa bi diri fiila zuɣu. Di suhi ka naan daa kuli na bɔri ma maa yuri ma m-ma zuŋɔ ŋɔ ka n zaya. N ni daa yi yɛn bɔra m ma, n daa yɛla bee n daa bi yɛla? N daa yɛla bee n daa bi yɛla? Ka bɔzuɣu ka n yɛn mali m puli ka ku tooi yɛli ma li? Nyam ʒiri. Nyam ʒini. Nyama ka a yɛli maa ka chɛ Naawuni ŋuna yi pɔmi birim mo, yi yiŋɔ paɣiba yi pɔmi m-birim mo. Amaa yi ni tam dabisi bihi, a bi zaŋ bo ŋun su puli maa ʒee. N ni yɛn niŋ a binshɛɣu maa, a ni regret a life ni yɛla shɛm maa. Yi ni yɛli shɛm m-bala, yi ni tam dabisi bihi, a bi zaŋ zaŋ nyɛ ŋun su puli maa, a ni regret a life. Naawuni na yuya gba ka ni chɛ a ka a be yili ŋɔ maa, din chɛ ka bɛ yɛli ni paɣa bi zabiri takahi, a di zabi takahi ŋ-ŋɔ a di kpiya, a ni ku niŋ lala vi tuma maa, a di zabi takahi ŋ-ŋɔ a di kpiya. N zi chɛ ma. Salim ni je ka Naawuni ŋun bɔra din nani. Suuni ŋmarigi di kumda, domi yaya bi kuri wubiga din nani di kumda. Ee, m bi biɣi shee yi bi nani ŋuna man kani, n kani. Ti lahi bi suhi bi suhu ka ti be waligu ni. Ka ti nintam bi ŋmaara, nintam bi ŋmaara. Ma yuli mini yuli m bi doli. Mamoshi, yɛla maa bi piila, di naɣ pahirimi pumpɔŋɔ yɛla maa jɛhiya Mamoshi. Mamoshi, di mini ti ku tum tuma maa zaa yoli pumpɔŋɔ shee a nya bia maa. Doo yili dimli. Di bi nya yaa. O ti so ba di o na to ti paai ŋa ka amaa bi nya alaafee ni bi ka ti nyu yuli ŋɔ. A mi yi kanna ka tooi paai na yuli ŋɔ ka n bi nya wa bahi soli kaman. Adinanu, kamana na kpe. Doo yili dimli. Mamoshi, n ti a yi dari maa ni ku bo lala paɣa maa kuna yili maa ni, man dii leela dabili dundɔŋ maa ni. Oh, so a ni boli ma kum ma ka vuhi. Nyini maa la yuus, maa gba nyɛla gaafara a tooni, ka gaafara a tooni nya. Ʒiri ka ŋmara, nyam ʒiri, so n-kali siili nim paaga. Doo yili dimli. Waale, m bɔrimi ni zuŋɔ dabisili ŋɔ ka nyin waariya tu a bia paɣa nya maliya. Ka a ma lee lahi bɔri a ma niŋmi ŋ-ŋɔ ti ma, ka a niŋdi li ka a ni sɔhira. Doo yili dimli. Maliya, nyin ka nya nya shɛli ni nya ŋɔ, so n-nyɛ a. A yi yɛn kpuɣi kɔpu nyu kom bee a ni yɛn kpuɣi binshɛɣu, nyin kpuɣim binyɛr shɛŋa daa yɛn kuna yili ŋɔ ka ʒi n-kuna maa. Di lahi shee maa binshɛɣu yili ŋɔ, a daa vuno fuu. A yi chɛ ka a dɔro ŋɔ lu a ŋma niŋ a yɛda. Doo yili dimli. A nya bukaata shɛli ni zaŋ tab ti kpe a niŋgbuna ni zaa, a kpee maa ni yina ni o ti koli saɣi bee o ku yina ti gba ni o paɣi ŋmana bee ni o niŋ binshɛɣu, nyin teemi a nuu maa n-lo o shee zuɣu. Maria, n yi kuli ni yɛli m ma ni n viɛli ninvuɣ so ŋɔ. Doo yili dimli. Ka pa shɛli zuɣu n na o yɛn ninvuɣ chi yɛla yaa di vibrate-ra. A mi a ni sɔhiri shɛli a ŋmanila alarm shake. A mirina kpe ka n zaŋ zuɣu ŋɔ na ti taai ka sɔhiri bɔhiri a zuɣu maa ni a bɔhiri. A nya bɛ niriba ayi maa n yɛn zaŋ ba bi niŋ koliba ŋɔ nyin noo yɛn gbahi ba n zaŋ ba niŋ koliba maa mani n yɛn zaŋ ba bi labi China tiŋgbani ni. Mamushi, ka doro maa. Ŋɔ yaa ka a labi pololi gooni a lahi dolimi ni a ti nya o ni lu shɛli. Doo yili dimli. Ma, yɛtɔɣa boli bala. Ma boli bala. Farhan duu maa ni liɣiri liɣiri n-ku timya. Jihad o kpim maa. Ni yi bi yi a yɛla ni, ni binshɛɣu din ti doli di nyaaŋa ni man yi ŋɔ nua ni o yɛn kum a mi. Amaa. maa di yi nyɛla yɛltɔɣa ŋ-ŋɔ ka a yɛn zaŋ ka a ti yɛri ma, Naawuni suhu ti lan kpɛra yili. Di niŋ a ni bɔri lan vuuna yili ŋɔ yiɣisi yi ka yi yɛli ma. N bi zabiri ninvuɣ so ŋun nyɛ nyuli, ka ti zabiri ninvuɣ so ŋun tuui ŋun tuui yuui dala daa. N kamina ni nti yɛl a ni a yɛli Mardia ni o yiɣisimi n-vuhim zuɣu. Ka di yi pa lala, a ni nya ma nyari shɛli ŋɔ, a ni nya Mardia lala. Maa yɛn naan maana dirili n-nya. Ka daa zaŋ na n-so chinchin shɛŋa maa, ŋun dini m-bala? Ma ŋun zaya ŋɔ, n-nya ma ka a mali yaa maa. Paɣa ʒiya niŋda, kamina kpe. Fili ŋɔ nyɛla din ya ka Tap Production tɔŋ ni, bom di shee deegi a dini. Kum damti.